Alice, tu as été en Angleterre et tu parles bien les langues. Eh bien, madame. Je te prie, m'enseigner. Il faut... Alice, tu as été en Angleterre et tu parles bien la langue. Un peu, madame. Je te prie, m'enseigner, il faut que j'apprenne à parler. Comment appelez-vous la main en anglais? La main, elle est appelée de hand. De hand. Et le doigt? Le doigt, ma foi, j'oublierai le doigt, mais je me souviendrai. Le doigt, je pense qu'ils sont appelés des fingers. Oui, des fingers. La main, de hand. Le doigt, de finger. Je pense que je suis le bon écolier. J'ai gagné 2 mots d'anglais vitement. Comment appelez-vous les ongles? Les ongles, nous les appelons de nails. De nails. Écoutez, dites-moi si je parle bien. De hand, de finger et de nail. C'est bien dit, madame. Il est fort bon anglais. Dis-moi l'anglais pour les bras. De arm, madame. Et les coudes? De elbow. D'elbow. Je m'en fais la répétition de tous les mots que vous m'avez appris dès à présent. Il est trop difficile, madame, comme je pense. Excusez-moi, Alice. Écoutez, de hand, de finger, de nails, de arm et de bilbo. De elbow, madame. Oh Seigneur Dieu, je m'oublie, de elbow. Comment appelez-vous le cou? De neck, madame. De neck. Et les mentons? De chin. De chin. Le cou, de neck. Les mentons de chin. Oui, sauf votre honneur, en vérité, vous prononcez les mots aussi droit que les natifs d'Angleterre. Je ne doute pas d'apprendre, pour la grâce de Dieu, et un peu de temps. N'avez-vous pas déjà oublié ce que je vous ai enseigné? Non, je réciterai à vous promptement. De hand, de finger, de nails. De nails, madame. De nails, de arm, de elbow. Sauf votre honneur, de elbow. Ainsi dis-je, de elbow, de neck et de chin. Comment appelez-vous le pied et la robe? Les foot, madame, et les count. Les foot et des comptes. Oh Seigneur Dieu, ils sont mots de son mauvais, correctibles, gros et impudiques, et non pour la madame de honneur douce. Je ne voudrais prononcer ces mots devant le Seigneur de France pour tout le monde. Faux, les foot et des comptes. Oh Seigneur Dieu, ils sont mots de son mauvais, correctibles, gros et impudiques, et non pour les dames de honneur douce. Je ne voudrais pas prononcer ces mots devant le Seigneur de France pour tout le monde. Faux, les foot et les comptes. Néanmoins, je réciterai une autre fois ma leçon ensemble. De hand, de finger, de nails, de arm, de elbow, de neck, de chin, de foot, les comptes. Excellent, madame. C'est assez pour une fois. Allons-nous à déjeuner. He has definitely crossed the River Somme. If he comes without resistance, we better abandon France and leave it all to that barbarous nation. Oh, dear Vivant, shall a few offshoots of our nation grow so great that they look down at the plants they come from? Those bastard Normans, Norman bastards, mort de ma vie. If they do come without resistance, I'll sell my dukedom for a dirty farm in the Isle of Albion. Dieu de bataille, how are they so spirited? Isn't their home dark and gloomy? Can their boiled water, beer they call it, a drink for the horses, be the reason for their courage?
Can our own blood be so cold from our wine? For the love of France, let's not act like cowards, while men who are less superior to us sacrifice their own brave youth in our rich land. Even though our land is rich, it is ruled badly. Our own women mock us by saying they'll give themselves to the English soldiers. They say that they'd rather have bastard sons who are warriors than legitimate sons who are cowards. They even say we'd be better off as teachers at English dancing schools. We're really just high-class deserters. Where is that Harold Montjoy? Send him back immediately. Tell him to greet the King of England with defiance. Rise, princes, rush to the battlefield with an honor sharper than the edge of your sword. Charles de la Brette, High Constable of France. You Dukes of Orleans, Bourbon, and Berry, Alençon, Brabant, Bar, and Burgundy. Jacques Chantillon, Cambure, Valmont, Beaumont, Grandpré, Poussy, and Falconbridge, Foix, Mistral, Fouquier, and Charleroi. High Dukes, great princes, barons, lords, and knights, for the sake of your high titles, get rid of this great shame. Stop Harry of England, who is passing through our land with his banners drenched with French blood right now. Attack his army as quick as the melting snow of the Alps falls on the valleys below them. You have enough power to capture him and bring him to Rouen as a prisoner. Yes, this is now a cause worthy of great men. It's too bad his numbers are so few and that his remaining soldiers are sick and starving. When he sees our army, he'll drop his heart into the sink of fear and offer a ransom to avoid the battle. Well then, Lord Constable, have Montjoy go then and ask the King of England what he is willing to pay us to avoid battle. Prince Dauphin, you must stay with me in Rouen. No, please. Your Majesty. Be patient, for you shall remain with us, Lord Constable, and all you princes. Quickly bring us news of England's defeat. For England, we must continue onward. Attack the town! Attack! Finally, we have taken this town! Ha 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 ha!